M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Lero Lamulungu la 5 mu nyengo ya Lent pa 6 April 2025 tufuna tikuthokoze chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa, komanso mphatso ya mawu anu omwe ali pakati pathu otithandiza kuti tizame pa moyo wathu wauzimu. Tithandizeni kuzindikira kuti ndinu Mulungu wachifundo chopanda malire, ndipo nthawi zonse pamene ife tasowekera zinthu zofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mmatipatsa, monga momwe tikumvera mawu athu oyamba tsiku la lero. Komanso ngati ana anu mutithandize kusatengeka ndi zimene mwatipasa pakati pathu, koma tipitirizebe kusatira malamulo anu ndi kuthamangabe liwiro loti tikalandire mphoto yosatha imene mutisungira kumalo kwanu koyera. Koposaposa mutithandize Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya kuzindikira kuti ndife anthu ochimwa pakati panu, ndipo pamene mwatikhululukira tisabwererenso mbuyo ndi kumachita zoyipa zosiyanasiyana, monga momwe munamukhululukira mzimayi uja amene anamugwira akupanga zoyipa zosiyanasiyana ndipo anawuzidwa kuti abwerere koma sakachimwenso. Mukhale nafe tsiku la lero, komanso mutiteteze kuzoopsa zonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 43 ndi 16 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Richard Mthani kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi mutu 3 ndi 8 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mrs. Leah Ngoma kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 8 ndi 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Likhutcha, ACP kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Tisamangolingalira zodabwitsa zakale. Kutsogoloko Mulungu adzachitira zokoma zina zazikulu kopambana. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Kale lija chauta adapanga njira pa nyanja, njira pakati pa madzi amphamvu. Adasonkhanitsa magaleta ndi akavalo, ndiponso gulu la nkhondo ndi asilikali amphamvu. Onsewo adagwa osadzukanso, adazimitsidwa ndi kutheratu ngati chingwe cha nyale. Iyeyo akunena kuti musakumbukire zakale kapena kumaganiziranso zinthu zimene zidachitika kale. Ndikuchita zinthu zatsopano, zayamba kale kuoneka. Kodi simukuzipenya? Ndikulambula nsewu m'chipululu, ndipo ndikupatsani mitsinje m'dziko lowuma. Nyama zakuthengo sizidzandilemekeza, nkhandwe ndi nthiwatiwa sizidzanditamanda, chifukwa ndidzayendetsa madzi
m'chipululu, ndipo ndidzayendetsa mitsinje m'dziko lowuma, kuti ndiwapatse madzi anthu anga osankhidwa. Amenewo ndi anthu amene ndidadzilengera, ndipo azindiyimbira nyimbo zotamanda Ine. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Tisaope kutaya zonse zakale ndi kusiya kumbuyo, kuti tiphatane kotheratu ndi Yesu Khristu masautso ake ndi mwimfa yake. Ndipo pakutero ifenso tikauke pamodzi naye. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera yolembera Afilipi. Abale, zoonadi, zonse ndikuziona kuti zopindulitsa poziyelekeza ndi phindu lopambana la kudziwa Khristu Yesu, amene ndi Ambuye yanga. Chifukwa cha Khristuyo ndidalolera kutaya zonse kumaziyesa zinyalala, kuti potero phindu langa likhale Khristu, Iye ndi ine tikhale amodzi. Sindiyesanso pandekha kukhala olungama pakutsata malamulo, koma ndizikhala ndi chilungamo chopezeka pakukhulupirira Khristu. Chilungamo chochokera kwa Mulungu, chochilandira pakukhulupirira. Chimene ndikufuna nchakuti ndidziwe Khristu, ndiponso mphamvu zimene zidamuukitsa kwa akufa. Ndikufunanso kumva zowawa pamodzi naye, ndikufanafana naye pa imfa yake. Ndikuyesa kuchita zimenezi pakukhulupirira kuti inenso ndidzakhala ndi moyo osatha podzauka kwa akufa. Sindikunena kuti ndafikapo kale pa zimenezi, kapena kuti ndine wangwiro kale, koma ndikuthamangabe ndikuyesetsa kuzipata, pakuti ndicho chinali cholinga cha Yesu Khristu, pakundikopa kuti ndikhale wake. Abale, sindikuganiza konse kuti ndadzipata kale, koma pali chimodzi chokha chimene ndimachita. Ndimayiwala zakumbuyo, ndikuyesetsa kufikira zakutsogolo, ndikuthamangira kumapeto a mpikisano waliwilowu, kuti ndikalandire mphotho kumwamba, imene Mulungu akuyitanira kudzera mwa Khristu Yesu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adapita ku phiri la Olivi. Mmamawa adabweranso ku nyumba ya Mulungu. Anthu onse adadza kwa iye, iyeyo nkukhala pansi nayamba kuwaphunzitsa. Aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi Afarisi adabwera ndi mayi amene adamugwira akuchita chigololo, nkumukhalitsa pakati pawo. Tsono adawuza Yesu kuti, aphunzitsi, mayi uyu wagwidwa ali mkati mochita chigololo. Paja m'buku la malamulo a Mose adatilamula kuti munthu otere tizipha pakumponya miyala. Nanga inuyo mukuti chani pamenepa? Adamufunsa funsoli kuti amuyese ndi kumupeza chifukwa. Koma Yesu adawerama nayamba kulemba pansi ndi chala chake. Popeza kuti iwo adapitirirabe kumufunsa, Yesu adaweramuka nawawuza kuti, pakati panupa amene sadachimweko konse ayambe ndiye kumponya mwala mayiyo. Atatero adaweramanso namalemba pansi. Koma iwo atamva zimenezi adayamba kuchokapo mmodzimmodzi, kuyambira akuluakulu, Yesu kusalira yekha, mayi uja ali chikhalire pakati pompaja. Kenaka Yesu adaweramuka namufunsa kuti, kodi mayi ali kuti anthu aja?
Kodi palibe ndi mmodzi yemwe amene wakuzengani mlandu? Mayiyo adati, inde Ambuye, palibe. Tsono Yesu adamuwuza kuti, inenso sindikukuzengani mlandu, pitani, koma kuyambira tsopano musakachimwenso. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero la Mulungu la 5 mu nyengo ya Lent tili mkatikati mwenimweni mwa nyengo imeneyi, ndipo Mulungu akupitirizabe kutionetsa chifundo chake mu njira zosiyanasiyana kudzera mawu athu oyamba, achiwiri komanso amthenga wabwino omwe angowerengedwa posachedwa apa. Kuchokera mawu athu oyamba, Mulungu akufuna atitsimikizire kuti iyeyo amakhala nafe pa mavuto, amakhala nafe pa zosautsa zosiyanasiyana mu zokhoma zathu zonse. Tamva mawu kuchokera kwa mneneri Yesaya pamene ana a Israeli anali ku ukapolo ndipo amavutika mu njira zosiyanasiyana. Anatuma mneneri Yesaya kwa atsimikizira kuti anthu amene anali ku chipululu komwe kumasowa madzi osiyanasiyana, Mulungu azabweretsako madzi, ndipo madzi amenewa azathandiza kuti anthu amenewa azimwa, komanso zinyama zimene zinali zofowoka zosiyanasiyana zimwe madzi angati amenewa zikhale ndi moyo. Ichi ndi chilimbikitso chonena kuti Mulungu sataya ana ake, amakhala nawo nthawi zonse, ndipo pamene akusowa zinthu zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, Mulungu amawapatsa. Mulungu afuna atipemphe kuchokera mawu athu oyambirira kuti inuyo ndine nafenso tikhale anthu obweretsa chiyembekezo ndi chilimbikitso kwa iwo onse amene akutaya mtima mu njira zosiyanasiyana. Pamene ana a Israeli anali ku ukapolo, ena mwa iwo kapena ambiri mwa iwo, over 80%, anali atataya mtima. Ndi pamene Mulungu anamtuma mneneri Yesaya kuti anthu ambiri asataye mtima, chifukwa tsiku lina likubwera limene zomwe akhala kuziyembekezera zoti abwererenso ku dziko lawo zizachitika. Chifukwa chake Mulungu anabweretsa mawu ngati amenewa kuti ku dziko limene kunalibe madzi ndipo zinyama zambiri zimafowoka, anthu ambiri amavutika osiyanasiyana, madzi azakhalapo kuti abweretse chipulumutso komanso abweretse chimwemwe pakati pa zinyama zosiyanasiyana komanso anthu angati amenewa. Mu uthenga wabwino, Ambuye Yesu akutionetsa mbali ina ya Mulungu. Mulungu amene ndi wachifundo ndipo chifundo chake nchopanda malire. Tamva za mzimayi uyu amene anagwidwa akupanga zinthu zoyipa, ndipo anthu ena anamubweretsa kwa Ambuye Yesu kuti amuzenge mlandu. Pali maphunzitso angapo amene tifuna tipeze kuchokera ku uthenga wabwino wangati umenewu. Poyambirira, Mulungu afuna atiuze kuti tonse ndife anthu ochimwa. Tonse ndife anthu osayenera pamaso pa Ambuye Mulungu. Tonse Mulungu amatikhululukira machimo athu, ndipo tonse Mulungu amatimvera chifundo, ndipo tonse Mulungu amatitenga ngati ndife ana ake. Ena mwa aphunzitsi kapena afarisi amene anampeza mzimayi akupanga zoyipa ankafuna kuti mzimayi wangati amene aphedwe pogendedwa miyala. Ndipo Ambuye Yesu anawaonetsera kuti wina aliyense ndi munthu wochimwa pamaso pa Ambuye Mulungu, ndipo tonsefe timasowa chikhululuko komanso chifundo cha Ambuye Mulungu. Chifukwa chake Ambuye Yesu anawafunsa funso lonena kuti amene sanachimweko ayambe ndiye kumugenda mzimayiyo. Ndipo tamva bwino lomwe kuti kuyambira akuluakulu amene anabwera ndi mayi uja anayamba kusiya miyala yawo pansi mpaka nakusirizira achinyamata. Kusonyeza kuti wina aliyense ankangonena kuti izi ndinachitapo, izi ndinachitapo, kapena nanenso ndinachimwapo, pa zimene zinapangisa kuti anthu onse amene anabwera ndi mzimayi uja onse miyala yawo ayisiye pansi ndi kumusiya mzimayi yekha ndi Ambuye Yesu. Nthawi zina timafuna tizizitenga ifeyo ngati anthu olungama, anthu oyera mtima, anthu osachimwa. Nzathu akakhala kuti zina zake zamuchitikira, nzathu akakhala kuti wachimwa, nzathu akakhala kuti zamuonekera, timakhala patsogolo anthu ngati ifeyo kuti munthu uja timuyaluse mu njira zosiyanasiyana. Mulungu afuna atiphunzitse kuti si khalidwe labwino, si moyo wabwino wangati umene uja. Tizikumbukira kuti nafenso timachimwa mu njira zosiyanasiyana, ndipo tikachimwa timasowa anthu ena kuti atimvetse, atikhululukire, moyo wathu ukhale wabwinobwino. Munthu amene wachimwa nthawi zina moyo wake umakhala akuzunzika mmoyo mwake, mu mtima mwake, chifukwa amazindikira cholakika chimene wachichita. Ndiye pamene anthu enanso akuonjezera kuna kuti anthu ena azindikire kuti munthu uja wachimwa, pomunena, pomulemba, pomunyalusa m'masocial media, mu njira zosiyanasiyana, sitimamchitira munthu uja ubwino, chifukwa timazitenga ifeyo ngati anthu oyera mtima, ngati anthu abwinobwino, zochitika zathu zabwinobwino, anthu olungama, pamene chikhalirecho nafenso timakhala tikuchimwa mu njiranso zosiyanasiyana. Lero Mulungu akutiphunzitsa kuti kuchimwa ndi kwa wina aliyense, ndipo munthu akakhala kuti wachimwa amayembekezera kuti akhululukidwe. Ifeyo titakhala kuti tachimwa tizayembekezera kuti kani mwamuna wathu, kani mkazi wathu, kandi anzathu amene tawachimwira,
kana anthu amene timagwira nawo ntchito zosiyanasiyana atikhululukire. Si bwino kuti pamene tazindikira kuti nzathu wachimwa ife kuyamba kulemba zinthu zambirimbiri pa social media kuti anthu osiyanasiyana azindikire kuti wakuti wapanga choyipa chakuti kapena tikamva nkhani yokhuzana ndi wina wake amene mwina anajambulidwa kana apanga chani kuyamba kutumizira anthu ena zinthu zosiyanasiyana si bwino. Zimene anachita Afarisi awa ndi aphunzitsi amalamulo a Mose zinali zofuna kuyalusa mzimayiyo. Chikhalirecho kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu anazindikirisanso kuti nawonso ndi anthu ochimwa, akuyenera kuti abwerere kwa Ambuye Mulungu kuti Mulungu akhululukire machimo awo. Kachiwiri kamene tikuphunzira kuchokera mu uthenga wathu wabwino tsiku la lero ndi chakuti Mulungu amasangalala ndi anthu amene ali ochimwa akubwerera pamaso pake osakhala kusangalala ndi tchimo. God condones or welcomes the sinners, but does not welcome the sin. He condones the sinner, he doesn't condone the sin. So Mulungu amalandira anthu ochimwa onse, koma safuna kuti anthuwo akhalenso anthu ochimwa. Chifukwa chake anamuwuza kuti pitani koma musakachimwenso. Inenso ndakukhululukirani, pitani koma musakachimwenso. Kuti Mulungu akufuna kuti ife tonse amene tili ochimwa tipite kwa Iye ndipo akatilandira ndi manja awiri. Koma sakufuna kuti machimo amene takhala tikuwachitawo tizikachitabe ayi. Chifukwa chake mwina mpingo umatha kuphunzitsa kuti tatiyeni tilandire anthu onse mu mpingo mwathu, chifukwa ochimwa ndi ambirimbiri. Muzaona kuti tikabwera kupemphera la Mulungu licha tonse ochimwa osachimwa timakhala tikupemphera limodzi. Ndiwo Mulungu amasangalala kuti zimene zikuchitika. Cholinga chake nchonena kuti ife tonse amene timamuchimwira Mulungu munjira zosiyanasiyana tikamva uthenga wake titembenuke tisakachimwenso. Chifukwa chake tikuyenera kulandira anthu onse ochimwa. Timalandira anthu onse ochimwa kapena Mulungu amalandira anthu onse ochimwa amene amatsatira malamulo ake ndi amene samatsatira malamulo ake. Amene anamangisa ukwati woyera kutchalichi ndi amene sanamangisa ukwati woyera kutchalichi. Amene ali pa mitala ndi amene sali pa mitala. Amene akusatira malamulo ake moyenerera ndi amene sakusatira malamulo ake moyenerera. Onsewa Mulungu amawalandira. Koma cholinga cha Ambuye Mulungu polandira anthu onse ochimwa ndichonena kuti kumapeto kwa zonse amve uthenga wa Ambuye Mulungu, azindikire zoyenera kuzichita ndipo zimene zazichite moyenerera kuti kumapeto kwake akhale akhristu olimbikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Choncho china mwa zinthu zimene tikuphunzira kuchokera mu uthenga wathu wabwino ndi chimenechi. Tikhale anthu ozindikira kuti tonse ndife anthu ochimwa ndiwo Mulungu amaonesa chifundo chake kwa ife tonse. Chachitatu chimene tikuphunzira kuchokera mu uthenga wabwino ndicho kuti Mulungu ndi wachifundo ndipo chifundo chake chilibe malire, chifundo chake ndi chamuyaya. Anthu amene anabweretsa nzimayi pamaso pa Ambuye Yesu amaganiza kuti Ambuye Yesu akhala mbali yawo, koma Ambuye Yesu amfuna kuonesa nkhope ina ya Ambuye Mulungu kuti Mulungu ndi wachifundo. Safuna kuti munthu amene waphinjika, munthu amene akuzunzika mu mtima mwake apitirizebe kuzunzika funa kuti Mulungu afuna kuti amulange ayi. Mulungu afuna kuti ife tonse amene tili anthu ochimwa amene zikutikhuza kuti ndife anthu ochimwa tikafika pamaso pa Ambuye Mulungu atipase mtendere wa mu mtima umene tikusowa, atipase chimwemwe cha mu mtima chimene ife tikuchisowa. Poteropo ndiye kuti Mulungu akatikhululukira machimo athu tikhala anthu amtendere, tikhala tili anthu osangalala. Koma akutipempha kuti zimene zikachitika tisakhalenso ndi mtima ona kuti tikachimwenso, kuna kuti tisowe mtendere mu mtima mwathu, tisowe ufulu weniweni komanso chimwemwe chenicheni mu mtima mwathu. Chifukwa chake Paulo woyera akutipempha kuti pamene Mulungu watikhululukira ndipo tili pamaso pake pa Ambuye Mulungu tisatengeke ndi zinthu zina zonse zimene zatizungulira tizitenge ngati zinyalala. Ife tiziyang'anabe kusogolo, tithamangebe kuti tikalandire mphotho imene Mulungu akutisungira. Choncho ngati akhristu kapena akatikumeni ulendo tili nawobe, tikuyenera kupitiriza liwiro lothamanga kuna kuti pamene tikuthamanga tikalandire mphotho imene Mulungu akutisungira. Chifukwa kusogoloko Mulungu akutisungira zinthu zabwino, koma zimene kuti zichitike sitikuyenera kubwerera mbuyo, tikuyenera kuyendabe pasogolo, tikuyenabe kuthamanga kusogoloko kuti Mulungu akatipase mphotho imene ife tikuyembekezera kuti kumapeto kwa zonse tizakhale pamodzi ndi oyera ake komanso ndi angelo ake oyera ndi kulandira chipulumutso chosatha. Tiyeni tikumbukire lero la Mulungu la namba 5 mu nyengo ino ya Lent. Mulungu afuna tonsefe tikhale akhristu obweretsa chiyembekezo pakati pa anzathu amene akusausidwa. Tipitirize ulendo wathu kuthamangira kuti tikalandire mphotho imene Mulungu akutisungira, makamaka posunga malamulo ake, posatira malamulo ake, komanso tizindikire kuti tonsefe ndife anthu ochimwa pamaso pa Ambuye Mulungu. Ndiwo Mulungu amatikhululukira machimo athu, akatikhululukira sakufunanso kuti tikabwerezenso machimowo, koma nthawi zonse tisunge kuyera kumene Mulungu amakufunako kuti kumapeto kwa zonse tizakhale limodzi ndi angelo ake ndi oyera onse akumwamba.
Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu